Pathian in caan ṭha in tuahsak ih, December ni 1 ni 2023 ICF Pastor Conference kan nei si. Mikhual minung pariat kan si. Le inntek Pastor, Pastor Kei Lian Mang le Assistant Pastor Van Parmi thawn kan zaten pakua kan si. Ih mikhual rami cu Iowa ihsi in Sa Ro Sang, Pastor Ro Sang a ra ih, Midland ihsi in Pastor Thian Awi Sang, Kansas City ihsi in Pastor Run Tho a ra ih, Kansas City thotho ihsi in Pastor Thian Za Thil a ra ih, cun, North Carolina Chapel Hill ihsi in Pastor Apui a ra ih, Battle Creek ihsi in Sa Thawm Hu, Pastor Thawm Hu a ra ih, Seattle ihsi in kei ka si. Ka hmin cu Lal Nei Thang, Ezra Lal Nei Thang ka si. Seattle ah Chin Burmese Believer Church ah Pastor ṭuan laimi ka si. Tuihsun ih ka sim duhmi cu Pathian thu hi ngan lai a si lo ih ngan cia a si. Thukham hlun ahcun an ngan lai ih an ṭheh hrih lo ih thukham thar ahcun ngan cia a si. Cumi cu theih mai a theih lo, ziang ruangah ti len Baibal ca ngan caan hi kum 3000 kiangkap hrawng a rei ti si. Hi cu len continent pali hrawngah an rak ngan ih Europe tla tel, Africa tla tel, culen a tampi cu Palestine ah an rak nganmi a si. Cule an culture a dan tikah le an ṭong hmanmi a dan tikah tuah Greek le Hebrew in Bible an rak nganmi hi Mirang pawl in secular world ahcun Greek le Hebrew cu dead language an ti, ṭong thi si. Ziah ti len market ah hman a si nawn lo ih cabu suah ah nak hrangah le hman a si nawn lo tikah zohman in Greek le Hebrew hi an ti thupi lo. Kanmah Christian hman ah hin denomination tumpi hmaisa bik ih kawhhran rak hruaitu Roman Catholic in Greek le Hebrew an hmang, an rak hmang lo lawlaw. Ziang ruangah ti le Latin kha an official language a si tikah Latin hlir in cabu an rak ngan ih Latin hlir in commentary an rak ngan tikah cun Greek le Hebrew hman an rak ṭul lo. Mah lawngte khavek kha thil a si ringring thei lo tikah le, Roman Catholic ihsi in kan rung suah tikah, Protestant kan rung suah tikah cun cuvek kha a theih lo ruangah Greek le Hebrew ṭong hrampi kha zoh a ṭul ih cumi ruangah, Pathian thu ih zir a ṭulnak a si. Hrekkhat in Pathian thu zir a ṭul lo, na theih ciami si maw? Kum 7 hrih zir a ṭul lo, pastor ṭuan ding hrangah an ti. Zirnak chance kan nei lo le cu a hmaan. Cutin hnuaidor tein ka sim ding ih, zirnak chance kan nei lo le kan zir thei lo a si ahcun a hmaan kan theihmi sunte sim ding. Sinain zirnak chance kan nei. Culen zir thei kan si ahcun cumi cu a hmaan lo. Na theihmi sun si maw timi cu ziang ruangah Greek thei loin kan sim sual ṭheu ti len Mirang ca lawng thiam tla hin sim sual a theihmi, a sim sual natsatmi cu Korin kuat khatnak bung 2 cang 14 ah khin leitlunmi pawl cun thlarau lam thu an thei ban lo. Ih annih hrangah cun zianghman an theih bannak, annih hrangah annih cun zianghman theih bannak an nei lo a si. Thlarau mi pawl lawngin an thei ban ih cumi cu kannih cun Khrih thinlung kan pu a si, tiah Korin kuat khat bung 2 cang 14, 15, 16 ah khin a simi. Khatawk ih an thei ban lo, they do not understand timi kha Mirang ṭong si. Cumi kha an vun el awk tikah ziangah piangthar lomi, born again a pom lomi pakhat hi, born again a pom lomi minung tampi hi Bible tlawng an zir ih, PhD tiang an zir ih, commentary an ngan ih, dictionary tiang an ngan ih, theology tiang an ngan tikah cumi cu a thei ual an ti. Kha Mirang ṭong ih el awk dingah cun, they do not understand timi kha ziangah a thei ual, a thei thei lo ti si, ti khan an el awk tikah, zoh hnik uh hen uh, piangthar lo pastor in Bible, I don't believe the Bible is God's word a ti si, Bible hi Pathian ṭongkam hlir a si lo ti, Pathian ṭongkam hlir a si ti ka zum lo a ti si. Asinain Bible a hrilhfiah thei, dictionary a tuah thei, theology khal a ngan thei, a zirh thei, a theih thei si an ti. Cumi kha ziang ruah ti le language gap a um. English ṭong ahcun, they do not understand timi cu an el awk tikah cun a thei thei ko ual timi khan a neh. Sinain language gap ah cun Greek ah cun ginosko a hman i, ginosko timi cu they do not understand and they do not experience tinak si. A Pathian thu i a thlum alnak kha a thei lo. Pathian thu vun siar i vun ngai i a thlum alnak kan theih tikah a caan ahcun kan mitthli tla tla. Khami kha piangthar loin an thei ban lo. An nunnak rori ah khan Pathian thu i action kha a um thei lo. Cumi kha language gap a um tikah zir a ṭul lo timi cu hiti si. Pahnih ka sim ta ding. Zir a ṭul lo timi hi mi cun mi aa in ti ding, at thu si an ti ding. Ka ti lo na maw, kei cun mi cun at thu si, zir a ṭul lo ti cu at thu si an ti ding. Cun pahnihnak ah zir a ṭul lo timi hi cang theimi cu spiritual pride nei pawl an si. Spiritual pride nei pawl in kan thei ve si, sikawla hnakin kan thei si, si lo maw, Mizo pa pakhat in cabu a ngan ciamco i a kawhhran member pawl in, "A thiam alawm, Luther aiin a hre zawk, Calvin aiin a hre zawk," an ti. Cuta cu a theitu hrangah cun mi a suak cu kha ve kha spiritual pride an ti, thlarau lam i hngalnak an ti. Mizan ka thusimmi kha hrekkhat hrangah cun an khanpin men thei si. Kan pastor te zianghman an si lo kha i kan ruah kha len zoh keukeu i thu na ngai si len malsawm khal na dong ding. Na pastor hrangah nangmah kha malsawm na si ding, Pathian khal in malsawm a lo pe ding. Curuangah sim duhmi cu spiritual pride nei pawl in thusimtu a zoh in an zoh duh lo. Biakinn ah an ra i Bible tla an siar men. Biakinn i Bible na siar ding hnak cun khawm lo ṭha sawn lo maw? Cabu dang tla an keng i an ra siar cu maw? Ka tlawng ca tla tuah cu an ti. Cumi si le cu khawm lo ṭha sawn lo maw? Pathian thin kan ti heng lo ding maw? Cu spiritual pride nei pawl cun zir a ṭul lo. Na theihmi sun kha si maw? Okay, si len ka vun bet sal ding. Ziang ruangah kan theihmi sun sim timi khan ka ti duhmi cu, na theihmi sun cu ziang na theih? Sual thu na thei, rundamnak na thei. Sual thu le rundamnak kan theihmi in thlarau hlo kan kai thei ko. A hmaan a si, sual thu le rundamnak Laimi kan theihmi hi elementary level si. In ngaidam uh maw? A va, a ṭong uk au cu in ti pang hlah uh. Mi thlarau kan kai thei ko, kaih theinak a si, asinain theological standard i kan tah len, tui sual thu rundamnak kan theihmi hi elementary level a si. Cumi hmanah context out zet i sual thu rundamnak kan simmi a tampi. Cu a si len tui kan simmi sun hi khuitawk ta a ra. Tui kan simmi sun hi khuitawk ta a ra ti cu Luther te, Calvin te rak simmi, cun mi kha tisen pawl rak nganmi, rairi pawl rak nganmi si ual cu mi an zir i thih ngam i an nunnak pe an rak zirmi kha kannih in kan zir i cumi kan zirmi tikah cun kannih te mi zir ciami si. Cun pakhat an bet leh sanmi cu zir a ṭul lo. Zoh uh, Peter zir lo, John pawl an zir lo, cathiam lo ngakai pawl i simmi kha, degree nei lo pawl i simmi kha kan zir ciamco i cucu PhD tla kan pe aw, curuangah a ṭul lo tiah. Khami kha ka hmuh dan ahcun sin tumpi si. America i ra thlengmi saya pawl tla cu tuiṭum ah ka hnaṭuanpi saya pawl, ka duhdawt zetmi pawl hnen ka simmi cu, nannih le kannih, kannih le Kawlram i saya kan bang aw lo. Kannih cu chance tampi kan nei. Opportunity tum tuk kan nei. Cabu vuk, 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 vuk tin kan lei thei. Online khan kan kai thei. Cuih si in person khan in tlawng ah enroll kan tuah thei. Kawlram i kan saya pawl an tuah thei lo pi. Curuangah van kan thlen tikah kan mai hnen i in dilmi requirement a tam sawn ding ti hi tuiṭum i ka simmi a si. Curuangah America ram i kan um ahcun zir lomi pawl in online tal in zir a theih. Culen mino te pawl cun course tiang kha in person tiangin lak a theih. Cucu zir a ṭul dan thu kha ka sim duhmi si. Tawiten mi santa ka duhmi cu, mizan ah khan ka thinlung sung um em em mi hlanlai sermon nak ka rak sim ṭheumi tahṭhimnak ah voi hnih hrawng ka rak hmang dah zo. Cumi cu Aesop timi hi Italy mi si i, fiction ngan a thiam tuk i, Aesop i thuanthu nganmi hi a tam tuk. Cumi Aesop i nganmi ahcun mi thil an ti sualnak ah khan learn from some people's mistake. Mi thil an ti sualmi khan zir aw, zir aw timi kha khawng sinah a ṭa ti. Cumi a simmi cu voikhat cu Sintit le lak le cinghnia kha ram an va vak a ti. Sa deh ding an va feh ih, sa an va deh ih tumpi. Cutikah Chintit in lak kha nangmah in ṭhen aw he, kha, kan portion cia vin divide a si a ti. Lak khan a vun ṭhen cu fair lawlaw ti lak kha. Chintit ih ta le amai ta le culen cinghnia ih ta kha bangrep tein a ṭhen. Cumi cu a duh lo. Chintit in a duh lo. Ziangruangah tile nangmah thawn equal kan si thei lo, kan bangrep thei lo a ti. Cutikah a beng ih a tlu ih a ke si khan, khati khan lak kha thi. A aw hrang zetin, ram ui cinghnia ih hnenah khan, "Nangmah in ṭhen aw," a ti. A zaten, a zate hmuahhmuah kha Chintit hrangah a pe ih cule amah kha cu a kaikeu theimi phang hnih te lawng kha sa la ih a tlan, a meikhup tein a tlan zik a ti. Um hrih aw. Zoh ha himi lo zirhtu, hiti vekin thil zem dingmi za lo zirhtu a ti. Lak hnen ihsin ka zir a sisi, a ti, a ti. Cumi kha learn from someone's mistake ti khan an ngan ih. Cumi cu tui hrawng ih kan simmi, maltak tein sisehla. Ziang a si ti len, tui cumi kan simmi, narrative kha si. Curuangah Baibal ca kan zoh tikah hin pathum lawng a um ih cucu, genre an ti. Genre timi cu a miusa maw? Genre hi pathum a um ih history khami kha narrative ti kan timi kha narrative. Cucu tui ka simmi si. Ziangruangah history narrative hi kan hmang, kan sim aw ti len. Narrative hmuahhmuah in a sawh duhmi cu Jesuh Khrih a si ti kha hngilh lo ding a tim kha. Asinain narrative ih covenant carer, covenant a phurtu pawl khi an mistake thluh. An ciah thluh si ko maw Israel pawl kha. Cucu tui na simmi cu ziangah a si len cumi cu redemptive history a si ih, redemptive history a si ih, Jesuh Khrih narrative hmuahhmuah khin Jesuh Khrih an rak hmuhsak thluh na ti tikah, cumi cu moralize kan tuah ding ih kan zir ding maw ti khan in sut uhla. Ti argument in tuah bang ta uhla. Moralize kan tuahmi si loin, learn from someone's mistake timi cu khai Jesuh Khrih thu, a ratnak ding thuthlung rak phurtu pawl kha phur suak lo ih an bah leuhleuh, an tluk leuhleuh vekin kannih cu cross a ra lai dingmi phurtu kan si lo, cross a um ciami Thuthang ṭha phurtu kan si tikah hi hlan ih an tluk vek, an tlaksiat vek, kan tlaksiat lonak dingah, ralrinnak ding hrangah himi narrative pawl, history pawl kha kan simmi si. Culen a tim bik sawh kha cu ih Jesuh Khrih thinglamtah cross kha hmuhsakmi si. Cumi ca narrative si. Culen poetry. Poetry cu tuihsun ah tampi ka sim thei lo, kam pakhat te lawng ka sim ding. Poetry cu very powerful a si, imagination a powerful nak bik cu Sam 23 kha. Sam 23 ah Bawipa cu ka tuukhaltu a si. Kha, cutikah cun imagine kan vun, kan mitthlam vung lang bikmi cu tuu in tuu a khal ti kha si tikah khan narrative ah khavek um lo, minung thuanthu si. Sinain hi poetry in zoh ha hmuhsak ti len Jesuh Khrih redemptive history a si ruangah Jesuh Khrih redemption a ra dingmi, a tak ra dingmi kha a rak hmuhsak tikah tu Bawipa in tuu khalh vekin i khal a si ti tikah cun tuu cu ziang ruangah ramsa hmuahhmuah lak tuu a hmang. Mizan tla kan rawl ei lai ah kan rel rero ih tuukhaltu cun tuu rim a nam ti kha Palestine ram ih an rak tuah lai ah hin an rak, Palestine ram ih thulengmi a rak si ih Ziangahtile tuu cu, tuukhal timi cu cathiam an si lo, hnaṭuan sang kai an si lo. Cumi hnaṭuan sang le si lomi tuukhal kha muimiuzi tama kha ziang ruangah Baibal ca a rak hrilhfiah, a rak la duh ti len imagination hrangah khan. Culen tuu kha ramsa dang hnakin an ṭhu san tuk ruangah cumi kha poetry ih a powerful-nak bik a si. Bawipa cu tuu i khaltu a si ti tikah tuu an ṭonṭaih zia, an cah lo zia, culen tuu hi aa te an si zia, thu an lun zia, tivek pawl kha, cun khalh lo a ngah lo lawlaw tivek pawl kha, khami kan zoh a si len, imagine ding hrangah khan very powerful si poetry khan. Cuih sin, aa thupimi kha cu khami poetry ih lutmi an um, history Thlahthimnak Thuthang Ṭha Matthai pawl vek ta cu history ah an lut thluh. Genesis pawl khal history an lut thluh, Judges pawl khal history an lut thluh. Poetry a si len Psalm lawng a si lo. Wisdom literature, thufim khal a lut ding. Culen poetry ahcun, Job pawl khal an lut ih. Cuih sin letter kan timi cu tui Paul ih nganmi, Peter ih nganmi pawl kha. Curuangah ziangtin a hmin tiang an ko ti len love letter an ti. Jesuh ih mo ding ih hualmi Jesuh Khrih fala a mo ding ih hualmi kan si ruangah tahthimnak maw? Kan nunnak ah fala kan vun neih tikah, ṭhit dingmi fala kan vun neih tikah, leilung tlunah hin kan fala hnak ih kan ret thupimi an um lo. President a si lo. Kan fala hnak kan ret thupimi nu le pa khal an si lo. Kan rualpi ṭha bik khal an si lo. A ngaingai cun kan tuamhlawmmi mina hman an si lo. Sungkhat kan tuamhlawm lai romi mina hman si lo. Kan life ih thupi bik kan retmi cu kan fala a si. Jesuh Khrih ih fala kan si, a ret thupi bikmi kan si. Cutikah love letter a si ih, love letter a vun timi cu a powerful-nak a danmi cu ziang a ti ti len, behold, mizan ah ka sim zo. Behold tivek pohpoh tla khi imperative mood a si tikah, cu imperative mood ti a si tikah cun listen ti tiang an let ding. Cumi cu Pathian himi a ṭongmi hi ngai aw a vun ti tikah anmah Philippine pawl hrang lawng a si lo. Thessalonica pawl hrang lawng a si lo. Efesa khuami pawl kawhhran hrang lawng a si lo. Kawhhran hmuahhmuah hrangah cu ziang an ti ti len timeless truth an ti. Timeless truth a si ruangah kawhhran hi Paul ih letter pawl cu cumi cu kan hrangah a si. Cucu an powerful dan kha a dang cio. Cumi pawl kha u le nau le nu kannih kan hna bikmi cu Bible uk 60 le uk 6 simfeng a si tikah kha le, cultural gap a um, an culture theih a ṭul. Language gap a um, language theih a ṭul. Literary gap a um, an literary sapi, sapi a tuah la, sapi a ziah an tuah, an hmanmi le kannih sapi a bangin a bang aw lo. Cumi pawl kha kan zir lawngah kan mipi kha kan sim thei ding ih kan thluak si lo, zirnak hi thluak a si lo. Unau le nu, himi ka simmi hi khuan in piu ta uh. Ziangha pastor na ṭuannak ah hin na siar bikmi in piak lo. Devotional letter, devotional cabu ka siar lo. Theological cabu hlir ka siar. Theological cabu hmanah critical thinker pawl ih an nganmi theology ka siar ih critical deuhdeuh ka siar a si len ka zum deuhdeuh. Paul in a ngan lo ding Timote cakuat hi tivek tla hi ka siar ih ka thinlung cu a vung hnahnok zik nain Paul in a ngan ding ka zum deuhdeuh. Thimnak ah Paul ih a ngan lo khalen Timote cakuat cu inspire the word of God, Pathian thawkkhummi a si ti ka hmu fiang deuhdeuh. Curuangah zirnak hi thluak a si lo, uhno a si lo. Zirnak hi na fiang taktak ih the author's intended na theih si. Pathian Thlarau in a lo umpi zo sin na zir deuhdeuh len deeper life na thlarau nun a thuk deuhdeuh ding. Khavek devotional ruahcop, devotion kan tuah ding a si, thla kan cam ding a si ti kha siar ka el lo. Khami ah thlarau lam nun a ṭhang lo. Khami pawl kha a tam sawn cu prosperity theology a tam sawn. Devotional le, devotional bu hmuahhmuah khi va zoh uh, 75% an em cu prosperity si. Curuangah theological bu ṭhate na thei ti a himi cun ka nun i cawm lo na ti si len. Hold on. A English na theih fiang lo ruangah si thei. Theology na kaih lo ruangah si thei. Cumi pawl kha a ruah a ṭul ih, cun amah lawngte a poimi ka lo sim ta. Poimi pakhat cu nangmah kha theological background ah na niam tuk a si le cabu kha a kaitu hnuai ah discipline um zet ih a lo kaitu hnuai na siar lo si na hluai ding. Ṭhimnak ah mi pakhat in Mirang ca a siar thei fukfak hrawng ding, a vun siar ih a thabaw paoh ding, cumi khan law dan thu a vun sim ding ih, Torah ih khi Jews convert pa ih cabu a siar ding ih, a thinlung kha let thluh ding. Why? Ziang ruangah a comprehend thei nawn lo. A comprehend thei nawn lo ruangah law hmuahhmuah kha, moral law hmuahhmuah kha Christian life ah apply kan tuah ding. Nang ih apply ding si lo, Thlarau Thianghlim ih a lo apply dingmi si. Curuangah kanmah in na thluak in apply na tuah si len, nangmah kha cu Mosaic law hnuai ah na va kir leh sal a si tikah khami kha si sin, tisa in thlarau lam nun nun a theih lo. Thlarau Thianghlim in uire hlah timi in theihtermi a um sisi. Mosaic law a um e, a hmaan e, asinain khami kha Thlarau Thianghlim ih renew a tuahmi ruangah si, kan thluak ih tuah dingmi si lo. Curuangah moral law ahcun mi nupi sualpi hlah timi an sualpi si len anmah Jews community kha theocracy an si, theocracy in a zi an zu. Tuihsun ih ka uiretmi cu zohman in a zi in zu thei lo. Pathian lawng si ih zi zutu. Curuangah Thlarau Thianghlim a apply dingmi si. Curuangah nangmah rori in comprehend na tuah thei lo a si ahcun theological cabu khal kha siar kha a ṭihnung zet thei. Unau le nu kha, tuihsun ah ka vun sim ding ih cumi ding hrangah cun kan saya pawl hi number 1 ahcun zirbet vivo a ṭul ti kha kan forh-awkmi a si. Mirang ca khal kan thiam ding, ṭong vek cu a har deuh men ding, anmah vek ih ṭong ding cun anmah Mirang ṭong kan thiam zet hmanah a tang kan pi lo tuk. Poi lo. Hitawk ah kan suak lo, Pathian in khavek a tuah lo, khavek a tuah lo. Kum 20 hlan ih thleng lomi kha a tanpi zet a theih lo. Cumi ah buai ding um lo, nan ṭhate kan thiam a ṭul ih. Cun cumi tlunah kan zir ding ih kan zir tikah ziang a ṭul tein resource a ṭul. Cuihsin resource timi cu cabu a ṭul, software a ṭul, cabu a ṭul, software a ṭul ih cumi cu pastor kan si tikah limited te tangka kan bak caan a um. Kan daih ceuceu. American pawl dan takah paycheck to paycheck kan si. Pastor pawl hi tam sawn cu. Cuti si len ka lo sut duhmi cu kawhhran in tangka nan nei maw? A hmannak ding tla kan theih lo pang len kan pastor hi kum khat ah a mal bik at least 1000 cabu leinak pe au. 1000 cu mal tuk. Kawhhran tam deuh tla cun 3000 pe au. Ziangahtile, ṭha tein ruat la, paisa hi Pathian tangka a si ruangah pastor lakha kaih kan hrehmi hi na ruah dingmi cu khatlam zongah pin nawn kan sim si len. Ziangah so Pathian hnaṭuantu kha cawcang buh a cil lai ah a hmur ṭen hlah uh a ti. A daithlang tuk si. Daithlang tuk si ti Pathian maw daithlang tuk ti tu nangmah. A daithlan ruangah pastor nan lak pohpoh cu a daithlan ruangah lakha pe uh la ril ruangah na um ding a cang thei lo. Curuangah cawcang buh a cil lai ah khan a hmur ṭen hlah uh a ti tikah cun lakha khal hi an khop ding tawk ih kan pek thei le cu pek ding si. Pe thei lo cu kan um ding nain a pe thei cun kan pek ding si. Sinain cumi hmuahhmuah lakah additional ah cun a mal bik 1000. Bible software leinak ah, cabu leinak ah. Amah lawngte khami kha pastor hrekkhat kha lei hnai lo in tangka an la lun li ding nan phan len receipt in pe aw, in pe ta aw kan lo te. An lo pe tuk ding. Local software an leimi khal kha receipt an lo pe ding. Cabu an cahmi khal receipt an lo pe ding. Cumi kha 1000 seng sin uh a mal bik. A ti thei cun 3000 seng sin uh. A ti thei sinsin cun 5000. Kei ta cu 5000 in pe hai seh la cu ka view ding. Ka lungawi zet ding, sinain 5000 kha kan ṭul tla kan ṭul lo men ding ih. Curuangah tuah cun local Bible software cu a powerful tukmi si. Pathian caan ṭha in tuahsak le thaizing ah local Bible software hman dan kha tahṭhimnak mi 15 hrawng ka lo sim ding ih tu kha cu hei local Bible software hin 13000 a ti lo. 12, 12,000 le timi, volume 12,000 le timi ka nei. Curuangah cabu pakhat himi vek cabu ken dingah hin a rit tuk, tuiṭum ah hin. Amah lawngte piahtana um lala mi cu hi vek pawl tahṭhimnak ah, The Preacher's Greek Companion to Philippians. Hihi cu maktara cabu si. Khimi a Greek ṭongkam ih kai ziangah a hmang hitawk ah hin tivek, himi hi deponent a si maw, non-deponent a si maw tivek pawl, khavek pawl kha zoh a ṭul ih possessive a si maw tivek pawl, khami pawl hi software ah a um lo. Tivek maw? Tahṭhimnak ah Philippi in ka khan hi pa ih nganmi vek. Philippi cakuat cu a theme cu joyful unity si. A ti, an lungawi lo Philippi kha an mer riamriam ṭheu si ding, an khawm awk ah khan. Cun joyful unity, ziang an unity lo tlat mai. Kohhran rei bik, a daih rei bik, kohhran thianghlim bik an si. Paul ih san lai ah khan asinain an tlaksammi pahnih cu an lungawi thei lo. Ziangruang an lungawi thei lo ti si len unity kohhran ah a um lo. Cumi kha word hnih in a famkim thei, joyful unity. Na to ruamri, mi khal na bia duh lo, thusim na ngai khal le na me pio pio. Curuangah joyful a ti. Ai kha ti vek hrawng kha si. Ih cucu Logos Bible Software hi kan lei a si len, nazi 5 kan study dingmi hi Logos Bible Software ṭhate hmang a thiammi cun nazi 5 kan study dingmi hi, I guess, less than 1 hour ka ṭheh. Curuangah kei in Logos Bible Software ka hmang thiam thluh si ko maw? A zaten feature ka thiam thluh ih keimah in min nazi 10 hrawng sermon preparation ka neihmi cu Logos Bible Software hmang lo sal zarh khat ka rei ding. Ziangruangah ti len kei cu ṭakeh scholar ka si lo tikah, ṭakeh scholar tu ih a thi zomi Haddon Robinson, sermon lam zirhtu, preaching zirhtu a si. Voi ziat ha, nai pa ziat na study an ti. Conference vek thu ka sim dingmi cu nazi 11 a ti. Nazi 11. Asinain Haddon Robinson khan Logos Bible Software hman a thiam lo. Sinain zuzu ah te, zuzu ah sin cun nai 7 le 8 average hi thu ka sim. Ka lu ka kun si, ka ning a zak tuk ih. Tuihlan ah cun nazi 2 hman khang hlan, 2005 hlan ah khan nazi 2 hman sermon preparation ka tuah thei lo, ka tuah lo. Tuah ding ka nei lo pi, ka thei lo pi. Theih ciami kha ka rawi tuk, khi Bible dangdang concordance ta kha ka lak ih ka zam ṭheu men. Cumi kha si tikah, kohhran pawl hin kan saya pawl hi caan siar lo kan ti si len tuah kan forhfial awk bikmi cu anmah an thei thluh mi an si lo pi, casiar ka ṭul an thei thluh ko. Cutikah casiar ka ṭul ti an thei a si le cu cabu an ṭul si. Cumi kha limited tuk an si ih unau le nu zaangfahte in theihthiam sak ding ka duhmi cu kei vek cu America ram ah kum 22 ka um zo ih culen kan nupa in Pathian, kan nupa in hnaṭuan nei kan si ruangah kei kha kohhran in cabu in leisak a ṭul lo. Ziah ti len fa kan nei lo, tui dinhmun ah puarthau ṭong si lo. Kannih limited, kan financial income ah limited kan si lo. Kohhran in in leisak a ṭul lo. Sinain kan pastor a tam sawn ka hmuhmi, sincaw ka ei ding maw ei lo ding ti hman an ruat aw. McDonald ah ka lut ke maw lut lo ding timi fang 7 cem ding hman kha an hnamiu an chuita. Cutluk ih limited income an neih, an si lai fangah khan cabu kan lei a si len tampi an siar ding ih an siarmi cu anmai hrang a si lo, kanmai hrang, kohhran hrang a si. Kohhran hrangah thlarau lam ih hna an ṭuanmi cu vanram khal ih an in luhpi, kan luhpi dingmi thil a si. Curuangah tuihsun ah duhsaknak thawi Pathian ṭongkam hi zir a ṭul. Kan zir ding ih thluak in a si lo, Thlarau Thianghlim in in phawpiah sak ding. Maw, zir ih thluak ih hmuh timi kan ṭhokhanmi si lo. Na zir ding, Thlarau Thianghlim lo phawpiah ding. Cutikah na nunnak rori khal kha a lo thleng ding. Na nunnak hrimhrim kha Thlarau Thianghlim apply a tuah ding. Mah lawngte pakhatte neta bik ah mi sermon kan copy ih mipi hnen kan simmi cun na nunnak a thleng dah lo ding. Curuangah na kohhran life tiang a thleng ding, na perspective tiang a thleng ding, a thleng a ṭulmi pohpoh cu na nunnak tiang kha a lo thleng ding. Kan zate hrang Pathian thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.